Liikumise ja veoteenistus kuulub siis toetusväevõtuse alla ja meie põhiülesandeks on siis vastu võtva riigi toetuse raames kaitseväe ja liitlaste vedude siis korraldamine ja planeerimine. Siin laagris on meil hetkel 18 tükki, meil on siis 5 tegevväelast ja 13 siis sõdurit, keda me koolitame välja. Ajateenija kõigepealt peab tulema teenistusse, läbima edukalt SPK, seejärel noorem allohvitseri kursuse, mida nad teevad logistikapataljonis ja seejärel, kui nad on saanud kätte noorem allohvitseri auastme, noorem seersend eeltoesti, siis me võtame nad endale teenistusse. Nende igapäevane elu näeb välja selline, et vastavalt siis operatsioonidele tulevad toetavad nemad meid meie operatsioonides ja kui on väljaõppe, siis viime neile väljaõpet läbi erinevates siis kohtades. Meie eesmärk on ikkagi toetada nii liitlasi kui siis Eesti enda üksesi, on seda siis Eestis või välismissioonidel olles, et kõik liikumised sujuksid koordineeritult ja plaanipäraselt. Veel võtta ajateenija eelkõige peab olema iseseisev, sest tihti saadame neid operatsioonidele, kus nad peavad vastutama ainuisikuliselt, ehk siis nemad ja nende grupp ja alati ei pruugi olla tegeväelisest nagu toetust. Et nad peavad saama ise hakkama muutuvas keskkonnas kogu aeg. Meie juures saavad nad siis kõigepealt erialakursuse, millis hõlmab seda, et nad üldse õpivad, mis on LVT ülesanded, mida me siin teeme, erinevad sõlmpunktide operatsioonid, kuidas midagi tehakse. Kui see on edukalt läbitud, siis on ees jalaväe taktika baaskursus, kus me töötame selle üksuse kokku, et nad tulevad erinevatest rühmadest, erinevatest jagudest ja meie eesmärk selle kursus raames ongi neile õpetada siis ühtsed tegutsemise nii-öelda eeskirjad ja seda me ka siin täna laskelaagris teeme Kikeveras. Ja kui me selle jalaväe taktika baaskursusega lõpetame, siis jääb viimane allüksuse kursus, mille raames siis ajateenija hakkabki tegema meie koos seda sama tööd, mida me igapäevaselt teeme. Peamiselt on ikkagi iga sõdur enne kõike jalaväelane, kuid meie siis lisaväärtus tulenebki liitlaste vastuvõtmisest ja toetamisest Eestisse saabumisel. Igapäevane teenistus hõlmab endast siis erinevates sõlmpunktides liitlasvägede vastuvõtmist, ehk siis lennujaamades isikkoosseisu, näiteks rongijaamades, rasketehnika samuti sadamates ja siis piiripunktides siis rataste liikuvate kolonnide vastuvõtmist. Kevadtormi lõpuks peaksime olema siis suutelised ka iseseisvalt planeerima operatsioone ja neid läbi viima ilma tegevväelast toetuseta.